Manu khan sob, bosti manu khan sob jama kuri kena, senior citizen laga opor te moi bi ekta juni lui kena, moi laga ama tu etia umur tu 73 ase. Aro football kheli bole dise koise. Football tu kheli kheli kena tai duita score marise koise. To moi ko, "Aw, ki sob ase to?" To my mom never lie, by the way. To moi biswas kuri bole olai na. To ama ki sob ase to? Ami khan football kheli bole dise ho. To moi bi ene senior citizen laga opor te ami bi juni loa karne tai bi select kurise koise. To moi bi ene kheli sabo na khela to tai para football khela time te goal duita score kurise koise. To moi, I say, "Wow!" To tahan first hoise koise tate. To I was thinking like, ketia bi football, jonmo hoi kena ketia bi football to kheli sa nai. Dikha to dikhi ase hoile bi, what a man on earth! Kinika manu ase? Etu bi Christmas laga din te goal duita holai di kena eneka victory loi kena bohi ase eneka moi la mon te. Because ami khan Isor jonmo hoi dia to ami khan karne victory he ase. Hallelujah. Praise the Lord. Apuni likha pora thakile bi nathakile bi ki hole bi hobi, I don't care. But Jesus is caring about you. Apunar kinika thakile bi, apunar to Isor pra jonom dise aro enika aro bi atma de bi jonom hua laga double blessing ase to, atma de he jonom nohua, hoile bi mangso de bi jonom hoise aro etia atma de bi jonom hua to is a double blessing. Double blessing. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Aji 1 Timothy 1 verse 15, yate scripture reader tai pra bhal pra porise. Aro etu tu moi key verse nishina rakhi bole mon ase. Hoile bi given passage tu hoile ami khan jane ki Philippians 2 verse 5 to 11. Etu ami khan tate bhal pra jua kali rati pra hi ami khan speaker pra bhal pra etu explanation dia paso ahi kena bi exhortation di bi ami khan la founder pra bi enika, director pra bi enika koi kena aha time te moi etu bishi blessing pai ase. Apuni bi blessing pai ase na pa nai? Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dimapur te moi winter, ini December, November pra ini kot kot ini birai ase. I used to go for prayer. Manu pra ini counseling mati thake. Enika aha jua pasot te bi church laga kam, enika kam bira time te. Manu tu Dimapur te thaka manu khan tu overcoat to lagai ase, winter te ase de. Overcoat to lagai ase, hoile boxer lagai na birai ase. Sweater to lagai ase, hoile bi half pant to lagai na birai ase. Blazer ekta lagai ase, hoile bi koa nishina half pant na, half long na, half pant lagai na, boxer lagai na birai ase. Oh yeah, what a Dimapurian on earth. It shows that Dimapur te thaka manu khan to winter to totally accept kuribole napare. Hallelujah. Winter accept nokora karne bi, hallelujah. Praise the Lord. Every year we celebrate Christmas. Hoile bi kunuba manu to accept nokore to Christmas to. Moi bi eneka thaka ase. I was a lukewarm Christian, nominal Christian. Christmas to every year I used to go for pork, chicken, eneka eneka jabo jabo, buffet te jabo, for example, night carnival te jabo, just waiting for that party, party, for a feast. But I never celebrate Christmas in a spirit. Atma te kura nai to. Hoile bi atma te kuri bole aji bi John 4:24 te bi ami khan ke koise nohoi. The worshipper must worship him, what? In truth and in spirit. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Moi prarthana kuri ase. Uba nuki na tanang asar, aser na supa penchung anukono. Onok ajak longchemer kalen tanemer na malong sang. Amen. Amen. The real song itself have a genuine story. Sabi, gana to sob manu para khai, hoile bi gana kha malak to story ekta ase to, kahani ekta ase to. Well, there is no story, there is no song, by the way. Kahani ekta thaka karne he ami khan etu gana bi olai ase. Enika ami khan tate mon di first etu rakhi kena ami khan Isor kotha to aste aste ami khan kobole kosis kuribo. Today we not only celebrating Christmas, but we accepting Christ Jesus as our Savior. Ami khan kali Christmas, kali ene just time pass, and then every year we celebrate the Christmas. Etia to sal khatam hoi ase, so Christmas to he khatam hua laga nishina. January to December to hole ami khan Christmas te khatam hua nishina ami khan bhabana kore. That's not an ending year laga ami khan tate end kura nohoi, hoile bi ami khan Christmas celebrate kura to ami khan, we accepted Jesus as our personal Savior. Hallelujah. Praise the Lord. Kahani dangor to itu nohoi ki manu moon te jai ase, alag alag planet te jai ase. Na. Earth pra rocket te jai kena alag planet te jai kena boha laga, landed kura laga to ami khan kahani dangor te to nohoi. Hoile bi Jisor manu nishina hui kena, he become man like you and me. Ami khan la chehra nishina ahi kena, he landed on the earth. Etu sobse history dangor te to ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan to hoile heaven te Jisor banai kena jabole naparibo to. Hoile bi Jisor to heaven te thaka Jisor hoile bi tai to manu nishina hoi kena earth te ahi kena boha to sobse dangor laga kahani nohoi etu to. Ami khan Christmas meaning to sob manu jane ki ase ki ami khan etu ase. Isor dunia te aha laga moi first yate point charta kobole mon thaka to, tai ki karne dunia te ahise, etu moi enika kobole. Number one, tai dunia te aha to hole, prithibi te aha to hole, to save the sinner. Hallelujah. Praise the Lord. Papi manu khan ke tai changai dibole ahise koise. First Timothy 1 verse 15. Number two, tai Baba laga icha kam kuribo karne dunia te ahise koise. John 6 verse 38. Likha khan to ni likhibi de. Moi jane apuni a good writer, you are a good writer, you are a good recorder. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Number three koise, koi ase, tai prithibi te aha to hoile pohor loi kena andhera te thaka khan ke pohor dibole karne ahise enika. John 12 verse 46 te likhi kena ase. Point number four. Tai prithibi te aha to hoile tai ekta to bear the witness ekta hobole karne etu ahise koise. John 18 verse 37. Five bi koi dibo, point number five tak ne. Tai prithibi te aha to hoile eni aha nohoi, hoile bi to destroy the work of the Satan. Etu bhangi dibole karne ahise enika. First John 3 verse 8 te likhi kena ase. Hallelujah. Praise the Lord. Jisur janam hua tu na mamuli nohoi de. Just he was not born in Bethlehem, lying on a manger. Na? Tate hi enika nohoi. And then three wise men came, shepherd came, angels enika kurise enika. Itu ekla nohoi. But he came to this earth. Etia point koa nishina. Pohor dibole, jiban dibole, papi manu khan ke changai dibole, Satan laga kam bhangi dibole karne, ami khan ke bi aro bi jiban dibole karne, sabi na? Aro tai ami khan ke hope dibole karne, tai ami khan ke etu witness kuribole karne, enika ase de, Baba para ami enika potaise de, aro Baba laga icha kam kuribo karne, tai ahise de, enika mon, tadi ami khan la mon di first tadi rakhi sabo. Hallelujah. One of the most important thing that we celebrate Christmas is, moi etu eni spoken English hi hobo, mane broken English hi hobo, is directly connected with heavenly message from God. Ena likhi na ase moi. Christmas ami khan celebrate kura toh hoile, etu directly connected with the heaven, sorgor logot connect kuri ase ki Baba para direct message dia laga. Hallelujah. Praise the Lord. Khobor bhal ase dei, sadi khan, sadini khan. Aru etu tu, etu khobor tu hoile, Jesus is our Savior. Ami khan karne tai tu Savior ase dei, enika mon di etu bi rakhibi. Every song, aru kahani di pare bole, ami khan gana de. Every song have a story. Koa nishina? Gana ga tu hoile story ekta thaka karne he gana tu compose kuri. Ei, bhabana kuribi to. gospel singer, anointed singer, ha? Etu khan takan la kahani tu, takan la background tu sabi tu. Apuni kinika etu gana tu, "I'm no longer slave," enika, for example, etu gana tu kinika apuni etu laga gana tu compose kurise? Aya, moi tu na, Pavitra Atma aha pasot te tu etu laga gana tu compose kurise. Etu bi kahani ekta ase to. Hallelujah. Praise the Lord. To aji moi kobole mona to, yate ami khan topic, theme te bi koina ase, the authentic Christmas song. Aji kali rati bi koise, the real Christmas song. Gana to etu ase ki, Jesus to he ami khan karne gana to hobo. Isor to he ami khan karne song to hobole dibo. Are you with me? Are you with me so far? Every song have a message. Aru bi gana ga time te ami khan message to ekta to thaki jai. Aru etu to ami khan khobor bhal karne ase. Matthew 1 verse 21 te ekbar quickly ami khan ekbar jabo de. Matthew 1 verse 21 moi English te na poribo. "And she shall bear forth a son, and thou shalt call him name Jesus." Sob manu kobo Jesus. Jesus. Everybody say Jesus. Jesus. Yes. Aji ami khan Jesus kahai kahai ase. Jesus laga kahani kobo, Jesus laga gana gabole ase. So, tai laga naam to, etu Jesus enika matibo. Jesus laga meaning to, "For he shall save his people from the sin." Amen. Amen. Pap pra ami khan ke khama kuri dibo koise. Pap pra ami khan ke tate pra tuni lobo koise. Pap pra ami khan hatai kena tai pra ami khan ke save kuribo koise. He come to this earth. Tai dunia te yate aha tu hoile ami khan tu save kuribo karne etu tu ami khan aru bi Bible para ami khan ke koi ase. Ami khan dunia te education he one of the greatest needed etu he ase koise tu educator potabole thaka ase tu sokor para phang, "Hey, moi educator ekta poti ase ne tang." Education thaka manu khan para etu bhabana kuribi. School ja manu khan para bhabana kuri sabi. College te ja manu khan para bi bhabana kuri sabi. University alag alag te puri kena aha manu khan bi bhabana kuri sabi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Aji ami khan khali technology hi lagi ase. Aya, moi etia to technology hi lagi ase, computer hi lagi ase, enika bhabana kuri ase hoile to etia to Isor, Baba para to hoile scientist ekta potabole thaka ase. Hoi na nohoi? Ami khan aji ekta pleasure ekta hi lagi ase, oh, khushi pa laga ekta lagi ase, oh, enika ami khan lagi ase. Baba para enika jani kena thaki ase hoile to entertainer ekta potabole thaka ase. Jim Carrey khan nishina. Mister Bean nishina. Are you with me? Hallelujah. Praise the Lord. Aji ami khan etia to poisa hi poisa lagi ase, enika baba para ami khan la needs to, hosa greatest needs to etu ase, enika ami khan etu lagi ase, enika tai para jane shuri to ki ase, economist ekta potabole lagi ase. Hello? Are you with me? Hoile bi baba para ami khan la greatest need, dunia para sobse lagia to hoile salvation. Sob manu ko salvation. Salvation. Etu ase to. Salvation lagi ase enika. Eta ami khan karne etu lagi ase enika baba para jana karne. Tai laga bacha Jesus Christ hoile manu hoi kena ahi kena ami khan Philippians 2 verse 5 to verse 11 koa nishina. He become a man like you and me. Apanar moi nishina hoi kena, he become obedient even to the death of cross. Kotha mani kena cross te bi moribole karne tai etia to mon, tai sob mon jor kuri kena, tai kotha mani kena chutu hoise koise. He humble himself. He obey himself to the Father. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Khushi pai na napai? Every year ami khan Isor laga Christmas to celebrate kuri ase. Every year. Eta to moi bi jonom hoi na 35, January 25 to 35 hobole ase. That means I'm celebrating eta to hoile 34 Christmas to hoile dunia te ahi kena celebrate kuri ase to. To 34 years se celebrate kuri kuri kena ahi kena to, moi to jonum hua nai. I am just celebrating a Christmas every year. Men and women are celebrating Christmas every year. Na, celebrate to kuri ase to. Khushi pai ase. Ami khan dance bi kuri ase. Hoile bi sorgo to hoile celebrate kura nai hoile to. Kile koile manu to jonum nohoi to. Manu to jonum hoise hoile to sorgo to hoile khushi pabole ase. When men are repent and born again, heavens are rejoicing. Hallelujah. Praise the Lord. Itu hi ami khan karne gana to itu ase. The real song is, according to me, the real song is that one only. When you are born again, apuni ketia atma te jonum hobo, apuni etia to Isor karne he gana gabole mon, Isor karne he gana gabole mon. I just want to sing for Jesus. I want to sing for Jesus. Isor karne moi gabole mon. That's a real song of Christmas to itu ase. Jesus is the real Christmas song. So manu kobo de, Jesus is the real Christmas song. Church ekta te drama ekta korise koise, Christmas te. Aro drama kora time te angel banaise. Angel banai kena pangkha to na, taila pangkha to dangor banaise koise. Aro dangor banai kena to stage te jabole karne etia to darwaja te ghushibole to, etia to pangkha to dangor banaise na. To ghushibole para nai, stuck hoi ase. Efale, efale, efale bi ghushibole koshish kuri ase, hoile bi tai laga pangkha to bishi dangor howa karne church te to ghushibole para nai. Eneka kuri kena drama to tate ses hoise koise. Drama to tate cancel kuri koise. Ami khan mon kuribo lage. Isor to ghushibole mon hoile bi ami khan mon kura nai hoile to ghushibole naparibo. Hallelujah. Praise the Lord. Moi very quickly moi aro bi enika jabole mon ase. There are four types of song that the person have. Manu ki kota gana etu charta ase. Aro etu tole first ami khan kobole mon to Jewish. Jewish manu khan to, Isor to Jewish manu thakise na, Israel manu thakise tai to, Bethlehem, Nazareth manu thakise. Aro ami khan history te jaise koile to, tai to hoile, etu Israel manu ase, Nazareth pra ola laga ase, Bethlehem te jonum kurise, ami khan jani ase. Naga manu nohoi tai to hoile. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sema bi nohoi, Lotha bi nohoi, Ao bi nohoi, Konyak bi nohoi, Phom bi nohoi. Hoile bi tai to Nazareth thakise, Israel manu thakise. Aro tai to Jewish manu khan pra to lobole para nai. The Jewish people cannot accept him. Tai ke lobole para nai. Kile koile Jewish manu khan to hoile traditional song thakise, na, cultural song thakise, or maybe they have the Moses song. Moses bi singer thakise koise to. Moses laga gana bi thakise koise na. Poila, poila, poila zamana laga, tai khan nana nani khan laga kahani, aru tai khan laga gana tu thakise. Ami khan bi, ketia ami khan poila, poila laga etu gana gabole ahibo, ha, he, ha, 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 eneka ekta gana gai jai na. Poila, poila ekta manu ekta para convince kuribo, kina kor convince kore to, Nagamese para kina kuribo. Etu bi English para tu napara hoi jaise. Nagamese para napara. Konoba para, "Hey, enika ase de, enika ase de," koram de aro gana gam na, "Hey, ga, ge, ga." It kind of a song, enika tu thakibo pare na. Poila, poila kahani laga thakibo pare. Ami khan tu enika ase de, traditional song koa nishina, folk song or cultural song, enika tai khan logot thakise hoile bi, tai khan logot tu etia tu messianic song ekta thaka nai. Kile koile, because they cannot accept Jesus as their personal savior. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Are you with me? Yes. Aro second te hoile, etu karne Jewish manu khan para toh tai ke lobole para nai, etu karne Jesus laga song toh tai khan logot thaka nai, aro tai khan laga jiban te etu toh Messiah toh hoile, aro etu toh itya tak toh kunuba toh nai na ki? Itya tak toh tai khan toh Messiah toh rukhi ase na ki kunuba toh? Number 2, Herod have a song. Herod bi gana thakishe, tai bi gana, Bible te toh gana gaishe na, likha nai, hoile bi tai bi gana gaishe toh na. King thakishe, gana toh bishi pai kena thakibo, ene bi. Tai logot to 50-50 gana thakise. One side to hoile worldly, mane dunia laga worldly song thakise. Moi worldly song to kinika laga ase? Ha? Kiba ekta yad kuri ase na, worldly song laga ekta. Hallelujah. Praise the Lord. The other side ekta to hoile, tai laga to scriptural thakise. Ekta seems like scriptural, tai to mane Bible puri kina Isor ke bisara nishina thakise, hoile bi Herod tai to Isor ke bisarise koise, Bible para koa to. Tai ke bisarise hoile bi tai Isor ke pa nai, kile koile tai laga mon te Isor to morai dibole karne tai laga plan to thakise koise. Hallelujah. Manu bishi bhag manu Herod nishina bi ase ajikali bi. Ketiaba to gospel gana bi gai sai. Ketiaba to worldly gana bi gai sai. Aro ekta Christmas gana nishina gai sai hoile bi kiba ekta labh pabole karne, to gain something, profit something, labh pabole karne kunuba to ene bi gai sai. Apuni akan biya napabi, hoile bi kunuba to hoile labh pabole karne bi gana ga bi ase. Herod nishina kunuba to ase, to gain something. Hoile bi Herod logot to tai Isor ke bisara nishina, tai Isor laga gana to bisara nishina. Moi ene moi laga etu ekta kiba ekta loi kena ahi ase de. But it doesn't say in the Bible. Tai Isor laga gana bisarise eneka to likha nai. Hoile bi moi aji laga topic te eneka moi kobole mon to. Hoile bi tai real Christmas song to tai ki thaka nai. Kile koile tai laga bhabana to thik thaka nai. Number 3, wise men. Jania manu khan to tai khan ki bi gana thakise. Aro tai laga gana to hoile based on signs and wonders. Ekta tamai ase, asar te semang ase, signs and wonders. Ekta takan etu laga tate base kuri kena tai khan laga gana to enika thaki kena aha time te, because they follow the stars. Bible te koise to, they follow the stars. Star logot follow kuri, kuri, kuri kena jai kena, finally they met Jesus, they saw Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Aru etu tu hoile meaning, moi yate enika likhi kena ase. They have song of hope, song of belief, biswas kura laga gana, aro akha laga gana, aro bi Isor log kura laga gana, aro tai khan ekta yad kurise, ki laga yad kurise? Herod laga kotha yad kurise. Herod pra, "Ei, apuni khan jai kena bisaribi, etu star logot, etu jai kena, aro Jisor ke toh paise hoile toh, baby Jesus toh paise hoile toh, moi ke bi ahi kena, moi ke bi khobor dibi, aro moi bi ahi kena worship kuribo," koise toh. Hoile bi misa thakise toh, etu toh, Bible te koa toh. Actually, he wanted to kill Jesus. Isor ke morai dibole karne hoile bi ki hoise? Etu three wise men para toh hoile, tai khan para etu Isor ke log kura pasot etu hoile, etia toh yad kurise, "Ai, najabo." Aro baba para, sorgo te laga baba para, "Apuni khan bi jai jaibi. Apuni khan la rasta te jai."